Di card nga magubas adlaw sa eleksyon na may preparasyon na ang probinsya. Probinsya, isa sa potential passer sa Seal of Good Local Governance. Sa balita nasyonal, 5.6 bilyones pesos posible madula sa gobyerno sa siningatuig kung padayon nga mapauntat ang isabong. Duterte nagpaandam sa posibilidad nga maulamid ang Pilipinas sa kinagamos ng Russia kag Ukraine. Sa balita international, pila ka metro stations kag bus roads temporaryo ginsira sa China bangod sa liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sa balita sa sports, 3 conference format ibalik sang PBA. Sa balita entertainment, Chris Aquino wala nakabiyahe sa abroad bangod sa high blood pressure. Samtang sa balita special, mga social rules nga makabulig sa inyo. Maayong aga Bacolod, maayong aga Binugabahin sang Western Visayas. Karon nga law Webes, Mayo 5, 2022. Ang inyong news team, Action Eden Abos. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Himbing, gising, palit. Yes, good morning na mga ka-aksyon and welcome to this Action Balita Morning Edition. So, Yes. Good morning mga Action Eden. Good morning, Liwat Action Boy. Kaya sa tanan nato nga nagapamate. Arigin timing ni Teacher Romela. Arevalo yung message. Kaya hamba ko, di ba? Upod sila to Shell. Upod sila gali ni Ma'am Luing. Naglagaw-lagaw. Sa Don Salvador. Oo, kag sa San lambot Carlos? sila San Carlos. Kasi nagbaka sila man San Carlos. Base, ang balyaw. Pampalubag, loob lang na iya style ni Tito. Kay man, kung saan o lang saya kapuli, kung layo-layo, sa makaubra, tikisa daw binulan man eh. Sakto ginamba. May ganit sa imo ya Romeo kay may pampalubag loob pa si Cielo. True, may pampalubag. Ako ya dipinsahan kung si Si Cielo. wala na ginahimo sang tanan. Not everybody is doing it. Yes. Si Cielo lang nga may pampalubag loob. May pampalubag loob. Hindi mo na i-effect. Kasama, sakto ito ginangambal mo. Hindi mo lang? May budlay na iya nga magwan. And by the way, you look beautiful in your bathrobe. Ano no? Bathrobe. Bathrobe. Oo, no? Kaya, beautiful ko ka niyo. Good morning, Maninoy Juan Balgalio. Ara ko sa iya TV. Hello. So, Ara ko sa iya TV. Hello. Dadal parang ko ulit bathrobe ko na yung Yes, bathrobe ni siya kay So, Baguro. hapos na iya pag So, kabalo, tingala ko pag guwaya daw niya bathrobe uli na. this is an indication nga bago lang ko tapos paligo. Kagapos Pag ubahon. naligo ko. Naligo. Ako na siyang punto. Diba? May Lily Oligo, morning dra sa may Banes Cafe sa Barangay Tangub. Yes. Solama Barnacha, arasi mo, kita mo. Oo. Mm-mm. Paano ito ganyan? Bal mo magano sang sawadika? Sawadika. Oo. Sawadika! Baghalit! Kung lalaki ang mag-greet siya, sawadika. Sawadika. Yes, amo na siya. Ang sa babaya, sawadika. Meaning ang babae bala magambal ya. Oo. Sawadika. Oo. Sawadika! Kung ako naman ay mag-greet si mo ya, sawadika. Bongga, no? Eh, basi makapa-Thailand ka kung di nga kabalo ka na. Basi ito si Miss. Ano ito ganyan naghatag Miss sa- Beth. Miss Beth, good morning. Gintagaan niya ka daw. Tagaan niya ko sa tissue holder, basta idason plain ticket. Grabe kang bisyusa. Ay, napuli na sa gali. Kagabi lang flight niya. Or Ay, ma-apply. doon ako nakaakabot na guro. Bilam lang ka. Ma-apply ko siguro sa mga gina-offer niya. Ay. Yes, oo. Kay Ma'am Loisa Luing Melos dira morning man. Kag kay Embong Jocampo. Sa mao ni. Yes, good Si Embong. morning. Musta na si Kapitan Vito? Vito Gahaton. Kailang Ana Sinoro kag MJS Candido Hildore. Greet siya lang happy 96th birthday sa iya mother, si Nanay Perta Candido. Happy birthday to you.
Kabatian si nanay isang greetings na siya. Kabati, gid eh. 96th birthday, no? Apat na lang, may 100,000 na siya. Wow, grabe mo. I really hope makalambot. No, Ikaw ang mga age. Ako man. Correct. Langan ikaw lang. Dugay pa na. Dugay pa no. Pila pa lang ko daan. 18 pa lang. 18 sa Action Radio. Dali lang, standby na sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginpahayag ni Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito nga mayara na sang provincial hub sa Negros Occidental para sa mga SD card sa tiyon nga maghuwa sa adlaw sang eleksyon. Suno kay Sorbito, sa tiyon nga may problema, hindi na kinanglan nga maghulat sang malawig bangod ini ay gadulong lamang sang election officer sa provincial hub para islan o kung i-reconfigure ang SD card. Ginpatag ni Sorbito, kung pag-ausaron sa pinili ay ang main SD card samtang may naka-standby naman nga backup SD card o kung diri gina-store ang boto. Madumduman sang 2019 elections, may insidente nga nagluntad nga may 4 ka mga corrupted SD card sa syudad, kagina nga gindala pa sa syudad sang Iloilo. Samtang gitpahayag ni Sorbito nga may pangabay nga ipanagdag sang temprano ang mga election supplies and forms kag ini iga-deliver sa City Treasurer's Office sa mga layo nga blutuan sa syudad sa Mayo 6. Isa ang Negros Occidental sa mga local government units nga potential passers sa Seal of Good Local Governance ng Department of the Interior and Local Government. Inangin pahay ni DILG Region 6 Director Juan Ininiero sa ginpatigan nga SGLG Regional Assessment sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial kahapon nga adlaw Mayo 4. Sino kay Ininiero ginpatigayon ang assessment agon may baruan kung pasado ang Negros Occidental base naman sa desisyon sa DILG National Office. Nagtambong man sa assessment si Governor Bong Lacson. Ang SGLG ang isa ka award, incentive, honor kag recognition-based program para sa tanan nga mga LGUs nga may maayo nga kagtampad sa serbisyo kag panggobyerno sa pungsod. Inayasad to isa pa lamang sa flagship programs ng DILG, abang subong isa na kakasuguan paagi sa Republic Act No. 11292 o kun SGLG Act. Ginpasalamatan naman ni Governor Bong Lacson ang influential religious group nga Iglesia ni Cristo sa pag-endorso sa iya kandidatura bilang gobernador sa Mayo 9 nga eleksyon. Suno kay Lacson, nagligad nga Lunes sa iyang bamato ng kompirmasyon nga isa siya sa mga kandidato ang gin-endorso sang INC. Dugang pa sang gobernador, mas makatag inisang dugang nga inspirasyon sa iya, agud mas makaserbisyo pa sang maayo. Pahayag pa ni Lacson nga madamo man sa mga alkalde ang nakabaton sang kompirmasyon angot sa religious endorsement sang INC. Sang nagligad nga Mayo 3 sang ginanunsyo sang INC ang ilang pag-endorso sa mga kandidato sa pagka-presidente, vice-presidente kag senador. Sa katapusan nga balita lokal, nagpangabay si Bacolod Councilor Wilson Gamboa Jr. sa tagdumalahan sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sang preventive kag safety measures para hindi na masulit pa ang paglumpat sa pasyente sa ilang nga building. Madumduman, subong nga tuig may duha na ka insidente nga naglumpat kag napatay ang duha ka pasyente sa West Tower sa among nga hospital. Nagsuwestyon si Gamboa nga kung mahimo magbutang sang grill sa mga bintana umpi sa 3rd floor pasaka para malikawan ang kaangay nga insidente ilabi na sa mga ward nga kritikal ang nabatsyag sang pasyente. Pinakauli nga insidente ang natabo nagligad nga Sabado sa diin 66 anyos nga senior citizen nga lalaki nga bag-o lang na operahan ang naglumpat gikan sa 4th floor sang West Tower. Higher floors, they should put up grills to prevent people from jumping out. Sa mga lumbo-lumbo, okay lang na, timukulma lang na. Pero kung sa mga 4th floor, 5th floor, you have to put up grills para to prevent sa mga amuning mga kaso. Ang kamay sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. Action Radio Philippines Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa takna nga Las 7.
5 tubtob 6 bilyones pesos posible madula sa gobyerno kung padayon nga mapaundat ang isabong. Samtang Duterte nagpaandam sa posibilidad nga maulamid ang Pilipinas sa kinagamos ang Russia kag Ukraine. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, Sakay Gina Macapasientos sang Barangay 29. Good morning dira sa imo. Rochelle Evangelista. Sawadik ka. Kung nasawa ni sawadik ko. Okay, Muna? sakto man. Sawa ni... Sawadi ko. Sawadi ka. Sawadik ka? Sawadi ko. Sawadik ko. Istorya na yung mga incheck kung gusto yung mga sawa. Yeah, sawadik ka? Sawadi ko. Sawadik ko. Mi ay dan... Sa tabay liyan lang, mi ay danday. Ano? Nya mi ay danday. Nya ay dundandoy. Ay dundandoy. Sabad. Hindi lama muna sa magagan. Mi ay danday. Kulang Kulang eh. kulang eh. Mayo pa si... Ang lain sa isa kay kulang pag ijet di kag siya. Ay dundandoy. Mayo pa si Coco Martin. Ano? May F. May F. Ay dundandoy. Enrique Caballo Subaldo Jr., morning man. Kay Jets Bailon Fernandez. Action boy, monitor lang din sa Supreme Court. Ay, ito sa Supreme Court. Yes. Samtang galin niya para antigen test and signing of the certificates ng bar passers and oath taking. Ay, nag-abogado ni siya.
Siguro. Siguro, no? Kaya ulat sa kakakuan. Kada mo da super ginuto ko no. Halati halong ka mo da kay Gail Fernandez. COVID-19. Lapit 20,000 nung kanamuon. Guro kayo mga kuan eh. Si Gail Fernandez. Kaya kakuan guro yung mga supporters bla, mga pamilya, no? Yes, true. Okay. Si Atty. Martigo daw ay may kinanglan na to sa akon. Sako pa sila. Jun Sibalyos, greet siya lang staff sang VMA Training Center kag sa ila boss. Sige lang Yes. boss mo good morning dala sa imo boss. Yes. Teresa Linaha Kayaw, classmate kumare, morning. Raymar Beranyo Lingoste, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Mayong morning dira sa inyo. Oy, ari na si pare mo. Yes, Torco Jonko. The Mayong Great. aga. May the great na sub. Grabe ba? The Great Escape Artist. Basi the great kay 7-8 na. Hindi may ara, no? 7-8 na. Sa una, 5-6 lang. Subok 7-8 na. Kanta sa una, may ara na sa unang pelikula nga The Great Escape. Oo. Tis Torco Jonko ya, The The Great Great- Escapist. Siya yan na. Siya yung lagi. Siya yan na lagi. Oo, Sabot. Kay kumare kuman, kay classmate Jean Buarom, morning dra Good sa imo. morning. Kay Wang Skilly Morales, kay Nat kay Abi dra kay August, maayong aga dra sa inyo sa Sampaloc, Manila. Sa kay ihado mo bala sa... ihada mo bala Ma'am Carol Montoya. Yes, yada, morning. Naka na sila guro, nakapahuway-huway na sila guro. Yeah. Kaya kadamo bis mga ihada ko binga kuan mo. Si Ada ko Caitlin nang musta na? Ambot ikaw kamusta ha siya? Kumusta ho ngunin sabi nga, musta ka na Yada? True. May ara ko isa ka one time, nya ikaw si Boy Duran. Uling ko, gin pakilala ko, may isa lang na pakilala sa akon nga. Ay, nang kuan si Boy Duran gali ni siya. Ikaw si Boy Duran. Ning ko nya, Maninoy. Ikaw sa naman. Ikaw sa Maninoy. Tas ang tawag ang iyang kuan. Ang iyang bana guror sa fiancé or something. Si Maninoy to. Hindi sila Maninoy. Kasama. Ni kunti sa din naman hindi Maninoy yun ka palang namon. Ganano. Maninoy of the year. Bago lang talaga kita na Maninoy. Do ako maningin. Hangga ano ganito sa do leader ano ba sa STL do bala sa bay ila ni Mayor Corridor na si ila ni action ni Kiko ayan si Maninoy Alan ko good morning. Di timingan nga ara ang asawa ya kagapo naghapit kami to mo. Miya dali di ba na danay ga kayang iada mo ready kambal na siya sa ihada man. Tulo ko iyada sa bako Maninay may nga po. Maninay nga po. Hindi magambal to gali sa dumduman ko. Magambal to sang atong ipakilala sa hindi ko nagdumdum sa ngalan. Nya Maninoy. Balik ko sa Eden kau na. Very Eden, kung may pakilala. Ano nanay, para sa vlog kapon to. Si Kwan, pakilala. Si architect bala Kwan, ang lipat ko sa Kwan. Pagkaman nga si architect, ay Manino! Wala kang tagapili. Nagka pamilya ng iyang alan sa ako, nalipat lang ko. Wala, feeling ko yan, damo-damo, gini nga Maninoy. Si Maninoy mo Kwan tani, si Maninoy mo bala Bob Francia. Ay, ambot, ara ka sunggo, rin ko yan kay, di na to yung backstreet, tipor yaman. Di na to yaman. Si Roel Montaño Vicente, morning man, shoutout lang sa kay Miss Floderis Yap. Yeah, nag-monitor mo ko, no? Christine Menyes Villalobos. Si Migo tada Ruben Tampos, morning dra. Maninoy! Good morning, morning man. na. Kadamo sa mga Maninoy. Nagsailo na ni siguro? Kabay pa nga hugton yung paha nyo nga, hindi ka mo yung magbuya sa akon as ihada nyo hasta maabot ang adlaw. Oo. Di ba si Yada nag-ugod-ugod na tabla kag mag-kuan kaw? Magpakasal ka blaw? Tamaan ka naman, hindi man. Good morning kay Ma'am Vanny Watt, nag-swimming ko no. Subong. Okay. Mangkot din sa sako niya, nga Manino, sa nung kasal yaw, ko ay pakigapangita. Pangita pa. Nga gamba ko yung nga Maninuyon, taka mo yung sa kasalaw. Sa din, bunyag. Bunyag! Ay, di ba? Salay naman nga simbahan, nga reliyon. Oo. Kaya man mo, di ba, Islan ng pilido ko. So, wala ka man nag-indicate kay Islan kong pilido ko through pamana. Ay, pwede naman ko yung kapabunyag. Galay, pabunyag ka lainon nga na apelido. Nga, wag ko na kambal. Ang ako na, wag ko Islan mo apelido mo. Ano? Nga, sa amo na, ang gusto ko Islan mo apelido mo sa pamano, sa pamana ka, para may Islan apelido mo. Okay. Dasal na.
Oo, si Rutsel, kulang mas tulog, tsura mo. Oh, hindi nagpatama. Oh, sige, amo ginayang mamya kay kabalo ka naman Hindi, kundi laba, lalaki na siya. Ha? Lalaki na Ay, siya. sir, kabalo ka naman daan nga ano ni gani? Gintanaw ko na lang tsura. Biyaw. The beautiful, makulok ba lang? Ang gwapa man. Ang ano pula na, be? Be, mo tsura, be? Be. Do sige. Ano naman ang imo na? Be. Perfect. Do sigarilyo ba? Nga ho. May filter. Kasabat. Dalon na lang ni sa filter kay para do nakatulog aton nga tsura. Sige lang ho, sir. Ama. Warlito Nesia, good morning mandira sa imo. Standby sa mga balita nasyonal. Radio Philippine Standard Time, las 7:31. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginabuluan ta 5.6 bilyones pesos nga kantidad ang posible madula sa pungsod sini nga tuig kung dalayo na nga mapauntat ang isabong. Sunod sa Philippine Amusement and Gaming Corporation, sini nga tuig ginapaabot nga yara sa 50-60 bilyones pesos lamang ang gross gaming revenue nga makuha sa gobyerno gikan sa anay 60 bilyones pesos tubtob 65 bilyones nga estimated revenue sini. Ginpahayag ni PAGCOR Chairman Andrea Domingo nga sa piyak nga dako ang income nga madula sa pungsod, ginakinahanglan nila nga gilayon ipatuman ang desisyon sang presidente nga ipauntat ang nasambit nga sugal. Samtang natalana nga magpagawa sang formal nga memorandum angot diri ang ahensya nga ihatag naman nila sa mga regulated isabong operators sang PAGCOR. Liwat nagpaandam si Presidente Rodrigo Duterte sa posibilidad nga maulamid ang Pilipinas sa nagalala nga kinagamo sa tunga sang Russia kag Ukraine. Sunod sa presidente, hindi malayo nga madalahig ang pungsod sa tion nga maglala pa ang gyera sa tunga sang Russia kag Ukraine, ilabi na nga yari sa Pilipinas sa mga soldado sa Amerika kag may mga armas sila. Dugang pa ni Duterte, posible man nga mag-intra ang China sa kinagamo nga ini kag atakeho naman ang Taiwan kag pati na ang Pilipinas. Aminado presidente nga wala sang ikasarang ang Pilipinas pag-abot sa mga war weapons, rason kung nga hindi insakto nga magpakaisog sa sining nga panahon.
Samtang anuman ang mga resulta sa eleksyon sa Mayo 9, nagapati ang magkatandem nga Sanday Senador Ping Lacson kag Senate President Tito Sotto nga may mabilin silang legacy sa pungsod. Ang voters enlightenment o kun ang paghatag sang ihibalo sa madamo nga mabutante. Para sa Lacson-Sotto tandem, ini resulta sang serye sang town hall meetings kag pakigdialogo sa mga matubang nilang botante samtang nagapadayon ng ilas nga kampanya. Ligwat naman ini sa mga ginahimo nga rally sa mga kandidato sa diin malayo ang kandidato sa botante kag wala nila na maistorya sang malapit para mahibaluan ang ilang mga problema kag mga istorya. Sunod pa kay Lacson, nagapati sila nga mayara sang ginatawag silent revolution sang masa nga Pilipino sa diin ipalambot nila ang gusto nila sa gobyerno paagi sa pagboto sang husto. Nangabay naman ang Malacañang sa publiko nga itugyan sa layi ang kaso sang droga nga ginapasaka bato kay Senator Leila de Lima matapos ginbawi sa pila ka testigong ilang mga testimonya. Sunod kay Acting Presidential Spokesman Martin Andanar, ang kaso ni de Lima wala sang kangtanan siya panindugan sa kampanya sa administrasyon batok sa iligal nga droga o kung sa iya koneksyon sa oposisyon sa politika. Sa report, ginbawi ni Anay Corrections Officer in Charge Rafael Ragos sa iya palayag nga nagdulong siya sang sinako nga kwarta kay de Lima halin sa mga drug personality sa sulod sa New Bilibid Prison kag nag-aligar nga ginpahog siya ni Anay Justice Secretary Vitaliano Aguirre sa diin nagbutig ini sa mga alegasyon batok sa senadora. Magluwas ini ginbawi man sang tanan sa sang self-confessed drug lord nga si Kerwin Espinosa, ang pahayag sini nga nagaangot sa senadora sa ginaligar baligya anay sang iligal nga droga. Sa duga pa naton nga balita national, Sanday Vice President Leni Robredo na lang kag anak sang diktador nga si Bongbong Marcos na lang ang duha ka kandidato nga mag-engkwentro sa maabot nga Mayo 9 nga eleksyon kung ang basihan ang nagagawa nga survey. Inagid pahayag sang political analyst nga si Dindo Manhit. Sa Pulse Asia Survey, malayo na Sanday Robredo kag Marcos sa iban nga mga kandidato. Halos patas man ang enkwentro na ni Robredo kag Marcos sunod naman kay Dante Velasco nga isa ka professor sang komunikasyon sa University of the Philippines. Sa isa ka survey, ang ginhimo nanday Velasco kaupo ni iban pa nga professor halin sa inaglain-lain nga mga universidad. Halin sa Abril 22 tubtob Abril 30, nakakuha si Robredo sang 32% samtang 55% naman si Marcos. 2,400 ka tao ang napamangkot nila para sa survey sunod kay Velasco. Sa imbes nga pamalaybalay ang grupo nila, ginimon lang survey sa ordinaryong inakadtuan sa mga tao pareho sa istasyon sang LRT. Sunod sa iya, nagpadulong ang survey team sa istasyon sa may Antipolo sa din ginapamangkot nila ang 300 ka mga pasahero. Nakakuha sang 44% sila ni 46% naman si BBM. Sa katapusan nga balita national, nagtukod na ang Office of the President sang komitiba para manguna sa transition sa tiyon nga magpanawag na sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte sa bulan sa Hunyo. Sunod kay Acting Presidential Spokesman Martin Andanar, ang komitiba ang pamunuan ni Executive Secretary Salvador Medialdea. Trabaho sa transition team nga magpreparar kay ipatuman ang transition plan sa Office of the President. Sunod kay Andanar, natala na pa nga hingadla ng mga miyembro sa siningang komitiba. Sa masunod nga bulan, magatapos na ang termino ni Duterte, kasunod nga pagabusla na ini sa badaog sa Mayo 9 nga eleksyon. Ang ato nagapanguna nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal. Sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sa listahan sa mga kandidato kag Depende, na-convict ka daw, hindi ka man nakakatagan niya. Kasi kinakusar pa lang. Base, may ginaatubang pa lang. Natubang pa lang ko ng kaso, no? Kag 4 days to go. 4 days to go! Ah. Amo na. Sino ay Han? Sino ay Han? Ang may birthday. Hindi ra. Sino ay Han daton mo? Ang balang kuya, 2 days to go. Yes. Birthday na ni Ems Kagawad. Aboso. Ems Aboso. Sa tanan ng mga taga-recreo, tandaan nyo. Yes. Wala lain naman na siya mo. Mga taga-recreo da. Si Kagawad ba, si mga masyarda ako mag-birthday. Oh, siya bala ah. Pero hindi ko ba masyari sa Sela Carlota. Asa din sa Mamaylan. Tapos mapay mamaylan sila. Mamaylan siya. oo. So, ang mga taga-recreo, pwede makamukha pa yung mamaylan ah. Good morning dira, ano? Sa akon migo da, kay Bong Ruado da, may mga da. Sa diin na Sir, si Bong Ruado. mga friends ko niya, mga good friends. Good friends. Sana all good friends. mga kuan ko na sila, no? Sang kahapon, tingala ko gutok-gutok to sa amon sa panahon. Hindi ko aging sakyan ko to. Nga, Mapuli ko dani, hindi ka agi. Oo. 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 Tutugli si kuan, si Tito Manong. Ano? Tito ko. Dito mo. Mm-mm. So, tawag ka Tito Boy. Kay manong mo. Ano, si Mando ako ka Manong to. Grabe na. Duwagin sila. Toto sila ti daw hindi ka makaaging sila kyang ko to kapon. Sin ko na naman do. Mayo daw at least mga tao bla daw. Namin ni seleksyon ni kay damo tapilian bang damo lang galing mga dresaton sa probinsya. Damo lang galing mga banwa nga wala sa mga kontra mo. Yes, oo. Mga sure winner na blas. Wala na istoryahan na guro. Punta mi gid ka may kontra ya sadya ya no. Oo, ang imo nga agony. Kuan na mo, arada mo. Mas it's sweeter ang pagdaw mo Victory is victory sweeter. sweeter kung may kontra ka mo no. Yes. Di ba la kay pero nami mo kung ka kontra para tawhay. Para diretso na. Para Pero namin, gid ang challenge, ara, gid sa ano. yeah, so kay ti ako pila magka-eleksyon agyan ko mo sa Negros pa sa Kablaya kag sa mga Kag sa mga ibang kagawad, organisasyon kag Feeling sa ko da kagawad ano ka na gid sino kontrahon mo man? sa din Sa level up naman. ma-level up. Para may friend madlagan ako ba sa liga tani konsyal? Para may friend mo kami pala ni Aksyon ni councilor. Madlagan ako ba ng ligad galing ka wala ko kaabot sang last day of filing. Ay, oo, galing. Amal mo na-giveaway ka. Hindi wala ko kaabot. Wala ka gid kalagas. Wala ko kaabot. So, wala ka na-giveaway. Kaya nagpakabal pa tong jeep na nasakyan ko mo. Inano man na. Di- Sala, gid sa driver. Sala to sa Shout driver. out na be. Dapat tani subong kandidato na ko. OMG. Te- Kami kita ni Action Doral ka kanta sa imo jingle. Anong jingle to gani? Maminsan kami tanay ka. Ano to gani? Hindi pa to usong paro-paro G. Oo. Kapudlay ba sang paro-paro di nga to, no? Udlay no. Sa Bayduran. Gusto na mo yung Renato, hindi nga mito. Renato, hindi kuan. Renato. Bakod sa bago tagadlagan. Renato. Ayun sa bago tagadlagan ka. Nato. Kung sa nuts to yan. So, nuts. boy, kagid dito. Ah. Bye, boy! Ay, kalain. Kala, Good morning, gali, kay Miss Maria Lobaton. Morning. Good morning.
Kag sa mga mascom students dira sa UNR. Yes, thank you so much kay thank you so much kay nag-volunteer sila sa aton nga. Yes, sa aton nga Desisyon Desisyon 2022. 2022. Mag-volunteer Feeling ko sa aton. ma-record ta na sa Decision 2022. Kahit ang akon tingog do imo alto akon base lang imo akon nga kay alto. Alto kaya. Sige, Decision 2022. Ready, go. Desisyon 2022. Ay! Wow. Para pang closing mo lang ano. Basta sinabatian ni Miss No. Yung may mo story. Mga pang ano lang, malaman ka pang, imbis nga separator mo da. Ato naman na ya. Desisyon 2022. Ay! An. Namiya bala. Haliwat. 1, 2, 3, go. Desisyon 2022. Ay! Okay, good. Perfect! Itama ang boto, iboto ang tama. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:43. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:44. Sa detalye sa balita international, temporaryo ginpang sira ang pila ka metro stations kag bus routes sa Beijing, China. Bangod sa padayon nga pagsakas ang kaso ng COVID-19 sa pungsod. Naibaloan ini ang kabahin sa ila kampanya nga mapauntat kag mapaganhagan ang paglaptas ng virus nga ginaligar nag-umpisa sa Wuhan City sa tuig 2019. Bangod sa liwat nga pagsakas ang kaso, nag-anunsyo na mga opisyal sa Zhengzhou nga mayara sang masobra 12 milyones nga populasyon ang nagdeklara na sang work from home. Ang lugar ang napasira na sang 60 ka subway station. Sa piyak sang mando nga ukon madamo nga kasos nga na record adlaw-adlaw, ila sa gihapon ginalikawan nga magpatigayon sang full lockdown. Sa negosyo naman, nalambot sa gobyerno ang target sila nga maghatag sang 1 milyon katrabaho para sa mga Pinoy sa naligan nito bilang kabahin sa ila Employment Recovery Plan bangod sa COVID-19. Sunod kay Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez, ang Build program ang isa sa rason kung nga nakahatag sang 700,000 katrabaho sa construction sector. Dugang pa, dako man ang nabuling nga liwat, nagbukas ang tourism sector, kaangay sang hotels, restaurants, mga resorts, kaiban nga tourism-related services. Natala na naman mag-release ang report ng Philippine Chamber of Commerce and Industry angot dire. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar, 52 pesos kag 50 centimos. Singapore dollar, 38 pesos kag 16 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 69 centimos. Sa ato naman yung balita entertainment, wala na dayon ang biyahe ni Chris Aquino pa abroad, agud magpabulong bangod sa high blood pressure. Sino kay Chris, hindi siya sigurado kung premonition ini para hindi siya madayon sa abroad. Dugang pa, wala siya ginpanugutan nga magbiyahe bangod sa high blood kag may asthma attack gab antes sang iya sini nga flight. Sa balita naman sa patag sang sports, mabalik sa 3-conference format ang Philippine Basketball Association para sa ika-47 nga season nga mag-umpisa sa Hunyo 5. Napilitan nga maglimita sang conference ang liga sa duha ka sunod-sunod nga season bangod sa pandemya. Apang sunod kay PBA Chairman Ricky Vargas, mabalik sila sa all-familiar format samtang nagamat-amat balik sa normal ang sitwasyon. Nagalaom si Vargas nga maka-recover sa financial losses bangod nagkuntat pa ang papatigayon sang live games sang nagsaka ang kaso sang COVID-19. Balita Espesyal! Good morning and happy Thursday sa aton mga kaksyon. 4 days to go. Yes, lapit na lang. Hindi talagang mabalaan.
Lapit na lang ang paghukom. Paghukubi. Grabe no. Sinoy han. Actually, ginabantayan Action Boys ang tanan. Hindi lang sa Pilipino, diri sa Pilipinas, kundi Pilipinos Sagwa. sa abroad. Kag ang mga iban man eh. Do same man bala sa mga nag-aabang, tabala sa mga elections, local elections ng Amerika. Correct. Oo. Ang mga nag-aabangers man na. Basta nga kun na nga, let's just vote wisely and preparado lang kita sa aton nga listahan. Di ba? Suliton ko kinahanglan magbuto kita, magato kita sa aton nga polling precincts. May lista na kita, if possible may number. Importante may number para hindi ta mayawan pangita. So hindi ta mag-spend lawig da. Kag basi para sigurado kita nga ang gusto natin botohon, maboto tagid. Yes! Kaya mas paglambo sa punta, ay hala, sobra na kayo kung magsubra da Action Boy, hindi pa ba tunon sa ano mo? Tanan mga vote ko, no? Vote. Para ba sa kwan, sa councilors, 12 ang dapat botohon. Oo. Sa Bacolod, sa Bacolod, 12. Tilang 13 ang imong shade. Tanan to ya invalid na to ya. True, invalid na to. Amo na hambal ni Attorney Salazar. So, wala yan po, no? So, dapat tapos ang pag-shade ta, kontagin ang circle ba na? Yes. Amot lang ilang bisan may ana na tawag na bilang daw percentage bala sa shading bala nga kung may nabilin ka daw mga at least dot gatag sila to 25% bala nga hindi mo ma-shade bala do ka okay pa. Okay. Pero hindi naman mapapataman ka duot nga nagkalabuslot. Kaya hindi mo mapapataman kaya basta maglapaw naman. Yes. Ang importante na da nga hindi ma-usik ang aton boto kay isa lang nakaboto pero importante na. Yes, importante na. Sige, basta vote according to your conscience. Vote sa mga tao nga natanaw nimo mas makabulig sa pumuluyo. Yes. Maganda ako na yan. Itama ano to kanyang bal mo? Itama ang boto, iboto ang tama. Desisyon. Dungan tama to trigo. Desisyon. Itama. Itama ang boto, iboto ang tama. Desisyon 2022. Ay, nakabungga. Yung may iboto din nga duwa story. Dirito na na yun. Totong Hirona, may aga, kag kay Kwanda, Ophelia, Ope. Manaay, kagapon na nga, kung panahon na siya si Ophelia, one way, Manaay. Nga one way ah. One way, Amo na. oh. One way. Sige, Ophelia, one way, may sugpo na. One way loss. Manaay. Nagdamo rin na sugpon. Galahoy. Good morning, mga Action Boy. Nagatanaw sa karon si Lieutenant Abigail Donasco. Yes, Good ay, morning. tinyente, musta mo? Before siya ko masako ko. Hidlo. Hidlo man ta si mo Before siya ko ba? masako ko malantaw siya danay sa akin. Miss you. Bo? Very Ano? Lieutenant Abigail Donasco, miss you. Mama chup-chup. Dubata. Mama. Ang malakadan nga, halong kagidha. Na inday, halong. Day, Abigail. Ngalong kita. Very amay. Alright. Direct Action Boy sa atin sininga balita special. Ano to ba lang? Ano man? Ang text sa lain naman niya, oh. Lain naman na guro. Wait lang, ha? Kabala kadamo, bala sang... Siya manggapon. Kadamo, bala sang ano mo sa life. Sang problema. Sang mga balakid. Mga balakid! Si Rona Arhida Trava, gali alright. Good morning, dira kay Migo Taleo Talaban sa Barangay Manghanoy sa La Castellana. Thank you, liwat Migo Leo, ha. May gipadala niya ko di kuha ng turmeric. Wow! Product Namin na. produce ng kuha na isa sang La Castellana. Yes, ay labong. Gusto mo? Gusto ko galing okay lang, ikiin mo na. Sige, okay. Sige. Kadamo pa sang, pwede rin nga mambali, hindi kadamo pa sang Ano nga yung mga yada, Ma'am Ninoy, oh? Botsi mo da! Vote according to your consensya and eat according to your stomach. Nyaga tabuas. Vote. Salita nyaga. Ikash na Sa nabi. di manyaga na, pre. Kurt Nathaniel de la Torre. O si Migo Adrian Bobe. Tayo ng Maninoy, tayo wala pa na nabuksan ang box 24. Gidugay. Sabi ko na ikakabukas ang box 24, wala din box sabi. Bilog na box. Kami mo bukas, bala. Pati good morning dara sa imo Maninoy Bob Francia. Nyaga ko no boss daw sa 14 naman to. Lapit na mabukas ihad. Market Tribe, good morning. Damo happening si Renato Duran. Malibanes, Mamban. Ahay. Perla Candido, happy 96th birthday. Ano yung kantahan ta kagina? Perta, ni kong Perla. Perta? Perta? Sige. Good Yes. morning. Kay some social rules action boy nga makabulig si mo tong hambalan tabla ligid kaya sa Saturday hapunan ko mo. Do klase ba Kapunan ka Saturday? sang Do tuba ba? Do Tuba kaya klase. gahan na punan mo.
No klase lang ako niya. Hapunan kay wala ba si Action Ann. Hapon na. Kasi Ako na mo hindi section yata. Sinday Dorel man. Oo. Aligato, don't call someone twice continuously. Kung hindi ka pagsabton, pabayida. Correct. Pabayida. Kung mayara ka, kung ginpakita ka sang imo ni Abian sa iya cellphone, may napatanaw ka picture, amo lang nang tanawa, hindi na mag-swipe right, hindi na mag-swipe left. Kag ang next action boy, kung ang tawo nag-istorya sa imo, tanaw ka sa iya, hindi ka Sa mata. Tanaw ka na, oo, pwede man sa lips ka matanaw kung gusto mo, pero at least gaamo ko lang siya, hindi kaya lang parang, ano? Hindi lain ko istorya sa'yo, di tigala ka, istorya ka, tulog ka mo, hindi siya katanaw mo. Ano yung inatanaw? Hindi istorya sa imo, gaamo ka na. Ano to, pre? Yung pang buntis. Kalain. Pamatiin man siya. Kaya alam ka muna mga istoryanay. Ang next action boy, praise publicly, criticize privately. Usually, it applies ni sa mga, example, hindi man tanan ng mga parents. Kahit depende man magdisiplina sa mga bata mo. Kasi sabi mo, hindi lang sa mga kabataan, magsigasigang matasang Di private, ina. Private Private na siya nga pag... Gumakaon. Pero ang bata ko na yan, alam na yan. Pero, alam mo na wala action boy. Pero kasi siyempre, mabalik lang magyapon sa ila. Ang next action boy, kung ang friend mo kuno maghambal, ng example, bihagadon mo siya nga, pre, nang mga peta karon ay, pre, nang may appointment ko sa doktor, tani. Hindi ka na kuno mamangkot kung nga, ay, ano ka? Mano ka to, pres, doktor, pre? Oo, hindi ka na kuno mamangkot. Kay, hindi mo sila kuno pag-ibutang sa uncomfortable nga position. Correct. Or basi, may illness. Sila ang nahuya. Sila Basi, bala ko naman sila. Kaya, basi, pre, ano ko sa doktor, alang-alam mo sa busog, si mga baro ka, dito ganda ko nga ako, nga bring the bell, blau. Don't ask further questions. Oo, kasi kung gusto yan na willing, yan na yambal. Kung gusto nang isugid si mo nga masakit, isugid na. Yes. Ganito si Kuluya, may masakit ka Kuluya, Nyara ko rin. Nang kita ko ganing imo nga ring the bell. Yung tingala, kung mag-high tide ganito, meron ako na blaklala. Meron na. Meron ako na ng hinablos. Kung mag-high tide, kung magtaob. Gadako. Yato yung magpalak siya, gadako. Okay. Ang next action boy. Nabot sa high tide. Kung hagadon ta ni Maninoy Bob Francia, Panyaga, or Panyapon, hindi ka na magpagpili sa pinakamahal. Una, hindi ka magpili sa pinakamahal ng kaduan. Oo. Ginagad ka lang, doon ka pa yung pili. Alam mo dito lang sa kwano Kiramdam ka lang. Kita mo dalon ka sa anli, itong tag 299, dito ko sa 549 niya. Sakit sa kilid. Pero pwede man na, advice ko sa inyo, like kung si Action Boy, makagat sa inyo, kami na Action Doro, pili, gabi sa pinakamahal, sa Action Boy, pili, gabi sa pinakamahal yan. Depende na yapon. No, nablang tuod ko ginagad ka. Let him decide kung ano nga pagkaon ng kwan. Hindi mo pinakamahal, ganyan, tanong. Galing kayo tika mo kung kamoy hagaron ko, ang balong ta kamoy pili na kamo daw. Sa pinakamahal, amo na sa pili na kamo daw, don't look at the price. Ano mo nga. Nasama na si Action Boy sa mo, no? Sir, nung gusto mo na naman, mo kami ni Action Dorel, daan mo. Tapos mama, diin ka mo mama, kami na ni Action Dorel. Search na sa pinakamahal. Perfect! Hi, tikis. Ula mo na mo, ginalodlaw ka mo. Maano na gani guro sa once every 6 months. Oh, di ba, no? Basi mambal si Action Boy, in-live-in ko ginang ako ni apelyido. So, ang next Action Boy, kung ginasunlog mo ko ng isa katawo, kung doon nakita mo naman nga na-irritar. Untata na, girl. Untata na. Hinugay na sa sige. Oo, kita mo nang hipos na siya. Hipos, hindi na magsigiha. Harap lang, abi mo wala do. Abi mo do, cute ka. Wala, it's not cute. Abi mo bala, do ka okay pa siya. Galing kayo din na, stop na. Na makiramdam ka man. Makiramdam ka. Ang next action boy, hindi ka kuno magpamangkot sa mga awkward nga mga question. Especially kay, depende man na sa age action boy mo. Like sa akon, be. Ay, ako, okay lang man yung makuto. Saan o kayo mapakasal? Pero may ara gid iban nga, sensitive pala. Sensitive na siya. Nga, maabot ang time nga tungod nga kada sugatan, ikaw yang wala ka pa kapamana, ikaw yung wala ka pa yung maabot ang time nga, I'm sorry, tuod no. Kasi ba pressure siya bala, kag hindi siya ka
ka-decision making sang insakto nga may maabot sa iya nga lalaki bisan hindi pa gusto tungod lang nga may tawgon siyang amigo, may pakilala siya sa inyo, Mapilitan siya. papilitan siya. Bisan Anan. standby Amo lang, na. okay lang. True. Ma'am, Bisan doktor lang, basta buot. Oo, basta buot ka po. Buot. Ang nabiyong mo, dahil gwapo. Amo pag nabala? Oo. Dahil ang nabiyong mo, dulisik ko. Dahil gwapo ang nabiyong mo. Nagkakord Ano na kaya ako. man? Buot. Buot! Tanti buot! Importante buot. Kaya masagod ako. Ha? Kaya mga ano, pag na-action boy, example be, gaubra ka naman 26. 26, example ako ya, 26, may balay, may salakyan. Ikaw ya. No mo na bala. Ikaw yan, ano ka na? Ano nang Ano nang imo na invest? Ano na? Hindi amo na. Hindi niya palumba. Kung palumba ni kay. Oh, true. Ang pangabuhi, hindi niya palumba. Yes. Kasi limbag sila nga, ay, Tama. mayit pa siya kay 26 pa lang siya, may balay. Hindi niya Don't palumba. compare, oo. Time will come nga may ara man na siya, pero hindi niya palasikasig. Wala pa nag-abot ang iyang Correct, time. oo. And you don't take that against him or her. Oo. Hindi niya palumba ang pangabuhi. Dapat i-treat tani boy di sangyupsal. Sino ang ambal? Mga mommies and teens. Sino ang ambal na? Pakta. Si SM? Oh. Ambal ni SM. Sige. Ano, sige. I-schedule ka na. I-schedule ta na. Don't worry. Mga May 9. Mga May 9. Gusto ko ayaw ko. Account ka. Ulya mo na yun. Sabon. And lastly, action boy. Bisan lucky ka man or bayi ka man, always open the door for the person coming behind you. Especially sa mga mall na bala. Di ba magtulod mo na? Uy, army na tayo. Yung magkalabunggot. Isa din nga kita mo kung magbukas diya, kung sino nagbukas, nahulat na makasunod. Hulaton mo. Or madaho man bala sang kamot yung pirtahan. Hindi kay pag tulod mo yung amore, sira. Ako nga para masiguro kung ginahulat, tagay ko di kasunod ka sa akon. Para masiguro kung nabalata ka ng Gabriel ng pertahan. Ako na lang At kasunod ka na, pero sigurado ka. Di ba, no? Kaya mo na siya, action boy. So, amo na siyang mga social etiquettes. Oo, and, you don't social grow norms. Well, you don't grow small kuno by treating someone well in public. Correct. Amo na pala sila mga kinahanglan mga tamang galawan mo. Para, Yes. di ba? Hindi mapapatam yung tamang galawan. Kaya may mga possibilities, ngayon may mga misunderstood, na mga mo na bala. Siya? Yes. What is you're just being you? Yes. Di ba? Hindi mo na problema. Yung you're just being you. Gani. Sila na naibahala kung ma-misunderstood nila eh. Pero ikaw ya mismo, sometimes you have to adjust if you don't want to be in this situation wherein mabudlayan ka. You're giving out the wrong signal? Yes, correct. Muna? Action boy. Bisan na imo ya daw. Kaya pa si mabalan ka bala nga, uy, ikaw, you're playing with my feelings. Si mama na bala, ha? Kanyo na yung mga edad sa amon mo. Uy, ikaw? Kamu you're playing with your feelings sa amon niya. Lain na yung mga playing na mga playing madjong na kami. Madjoy niya ya. Pero ano bala, action boy, ang love bala, wala na gabase sa age or sa ano. When you feel it, you can be hit anytime. Oo, You can be hit anytime. tapos gidi action boy, wala na yan sa patigulang-tigulang, mama. Ay, tigulang na. Kung maano ka, kung ma-feel mo na kuno ang love action boy, wala ka nagapinsa sa edad mo nga, basing inahimo mo, binata-bata pa na, or adulting na abi, or ano. Love is ageless. Ageless. That's why, Para balasang ikaw bala. Para balasang kuan balasang tag-iyasang Playboy na blang magazine. 80 na siya yang asawa do 25 o 30. Uy. Ang may sabagid nga billionaire sa Saudi Arabia do mga 90 na siya ang asawa daw araman sa mga 30. Lado ako. Subot silingon kung 50 ka subong basi may pamatawong para sa imo. Feeling ko man, basi suksukan ko pa diaper. Basi ang bata ni Kagawad Peter Noble. Good morning. Ato wala sa simbahan to. Talaga ring bearer. Super cute. Yes, good morning. Holton takata. Kay Doña Elena Aligarbes, niya sa kainiton sa panahon, pero hectic schedule boy duran. Ay, Ayo, balami sa ulan init niya. Iya. Wait, yaga, baka-baka, manda mo para sa ekonomiya. Cielo Billones Arevalo. Ara sa, kung nagamari sa bulldozer. Samtang operate sa bulldozer. Ikaw pa rin sa bulldozer. So nakatapos sa Silalaga, so balik sa Ubra. So next month naman siyang puli. Next month naman siya liwat puli. Okay, sige. Mga ka-aksyon ninyo gimamatiya na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. 4 days to go before sang eleksyon.
Standby na sa Action Hotline, Direksyon Art Tayhupon, ang inyo naman rin news team. Action, Eden Abos. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Once upon a time,